Isetande chi arribet s'uficialidade de su candidadu de su centrudestra, a s'àtera banda b'at capitadu unu pore de cosas e totus in favore a Renato Soru. A sa vizìlia de prima de annu s'ex presidente de sa Commissione Traballu de sa Càmera Romina Mura, chin àteros trinta dirigentes de su Partiu Democràticu, at fundadu su movimentu Sardegna Alleanza Democratica, chi at a apogiare a Renato Soru, e at pedidu a Elly Schlein e a Stefano Bonaccini de bi pessare a s'issèperu fatu in Sardigna chin sa candidadura de Alessandra Todde de sos Cinque Stelle. Una proposta chi cando mancan chimbanta dies a sas eletziones est difìtzile chi pichen in cussideru. In s'ìnteri s'ex segretàriu regionale de su PD Giuseppe Luigi Cucca, ex coordinadore sardu de Italia Viva e oje rapresentante de Atzione de Calenda in Sardigna, a pustis de aer partecipadu pro una paja 'e meses a sos addòbios centristas at isseperadu de apogiare a Renato Soru, gai comente an a fàghere sos de Matteo Renzi in Sardigna. Totu custu fache fache est cunditzionande sas detzisiones de sos progressistas chi arriscan de si partire si an a sichire a apogiare a Soru. Oje, Piero Comandini depet parare fronte a una situatzione metzana, ischinde chi si Alessandra Todde non bi la fachet, at a èssere issu su primu a si che ghirare. Est Leonardo, chi at pesadu belle chimbe chilos e at una bella tupa 'e pilos, su primu pitzinnu naschiu in Nùgoro in su duamiza e bintibator a sas sete de sero, prima die de jannarju, chi est dormiu, sulenu, in bratzos de sa mama Emanuela Fracci. Est su primu de bàtoro, naschios a pacas oras de distàntzia s'unu dae s'àteru in su repartu de ostetrìcia de s'ispidale Santu Frantziscu. Unu repartu diretu dae su primàriu Antonio Onorato Succu, chi si cunfirmat de sos menzus in su territòriu, e unu presìdiu de importu, mescamente a pustis chi ant tancadu su puntu nàschida de s'ispidale de Lanusè. Sos nùmeros nana chi in su duamiza e bintitres ant registradu otichentos barantatres pitzinnos, sete in prus rispetu a su duamiza e bintiduos. Pessande a sas eletziones regionales de frevàriu, su Corecom Sardigna, in collaboratzione chin su sòtziu Stampa Sarda, at organizadu unu seminàriu formativu pro faeddare de par condicio, comunicatzione istitutzionale e paridade de gènere. Un'apuntamentu pro giornalistas, polìticos e funtzionàrios de sos entes pùblicos chi s'at a fàghere in Casteddu su noe de jannàriu a sa vizìlia de s'intrada in vigèntzia de sas normas chi règulan su perìodu eletorale. Un'addòbiu, iscrivet in una nota su presidente de su Corecom Sardigna, Sergio Nuvoli, chi naschit dae s'urgèntzia de ammentare partes de sa leze fintzas a como pagu connotas e pagu aplicadas, che a su rispetu pro sa paridade de gènere in sa rapresentatzione mediàtica. Su Corecom Sardigna assicurat chi at a dare cara e at a garantire s'echilìbriu màssimu averguende su rispetu de sas règulas in sa cumpetitzione eletorale. A pustis de sas còmporas de Nadale, su chimbe de jannàriu in Sardigna an a cumintzare sos ribassos de iberru. Confcommercio nat chi in Itàlia an a èssere belle sèichi sos milliones de famìllias chi an a comporare chin sos ribassos e cada pessone at a gastare belle chentutrintasete euro pro unu ziru de afares de bàtoro vìrgola oto miliardos de euro. Sos ribassos de iberru sun un'oportunidade pro chie cheret risparmiare ca sas butecas an a pònnere in bèndida produtos de calidade a prètzios bonos, chin ribassos chi andan dae su trinta a su setanta pro chentu. Ma tocat de dare cara a sas trufas chi si cuban semper chin s'iscusa de sos ribassos. Sos sòtzios de categoria, unu mese faghet, aian pedidu de trantzire sos ribassos a su tres de frevàriu ca tempus malu non nd'est fachende. Unu libru bilìngue sardu-italianu chi at permìtiu a sos pitzinnos e a sas pitzinnas de sos istitutos de istrutzione secundària de segundu gradu de sa tzitade de Cuartu Sant'Elene de si cunfrontare supra duos temas importantes, s'inclusione iscolàstica e su rispetu de sas diferèntzias de cada unu de nois, sa valorizatzione de sa limba sarda. Sos obietivos de su progetu, pessadu e fatu dae su sòtziu de promotzione sociale Spazio H, chin su contributu de su Comune de Cuartu, punnaban a crèschere sa connoschèntzia de sa limba sarda, favorire s'integratzione e s'empatia intre sos zòvanos. S'impreu de su contu Sa prima die de iscola, iscritu in italianu dae Daniele Altieri, psicopedagogista, e bortadu in limba sarda comuna dae Giuseppina Avanti, at permìtiu a sos istudiantes de picare cunfidèntzia chin unu tema semper prus atuale in sa sotziedade nostra, est a narrer cussu de sos disturbos ispecìficos de s'aprendimentu. Sa prima die de iscola contat de su chi càpitat a unu pitzinnu chi andat a iscola in sos annos sessanta de su Novichentos e chi, cunforma a sas lezes de tando, depiat frecuentare. frecuentare sas iscolas diferentziales ca aiat problemas de aprendimentu. Su contu cheret fagher cumprèndere a sos istudiantes de oje cantu est istadu longu e difìtzile su caminu pro s'inclusione chi pro chie at problemas e, est galu prus importante, ca si contat in sardu.